¿Cómo están? Soy el barítono Shin Jiok. La canción que le vamos a hacer oír es la canción que se fundamenta en la poesía de Salmo 123 de David. Siempre tocaba arpas David y alababa a Dios. No solamente en momentos gozosos, en momentos que tenía dificultad, alababa a Dios. La piedad que siempre está en Dios está conmigo, estar en la casa de Jehová. La bondad, la piedad de Dios siempre estaba con David y eso era la voluntad de Dios. Yo también, toda mi vida, en medio de esa bondad de Dios, permaneceré y alabo a Dios como David. Muchas gracias. 진실로 선함과 인자하심이 내 평생에 정녕 따르리니 내가 주의 전에 거하니 영원히 거하리라. Amén, qué lindas alabanzas. Porque esta coral, Coro Gracias, nos ha presentado. En vivo es más especial ver a ellos y escuchar. Algunos hermanos también han experimentado esa gracia de participar de muy cerca. Sí, es un coro que Dios ha permitido a la misión para predicar el Evangelio juntamente con el siervo de Dios, Pastor Oxofar. Sí, muchas gracias. También pedimos a los hermanos, a las hermanas que puedan activar sus cámaras. Eso es una manera más formal para poder oír la palabra de Dios. Cuando no está activado, quiere decir que no tiene tanto interés. Solo se conectó nada más. Pero cuando está con cámara encendida, es un compromiso que tiene interés. Eso muestra total respeto también al culto de hoy. Bien, muchas gracias. Ahora también llegamos a la hora más importante, que es oír la palabra de Dios, que en esta noche va a compartirnos la palabra el siervo, el gran siervo de Dios, que es el pastor Oxopar. Bien, vamos a invitar con aplausos. Adelante, por favor. ¿Cómo está? Mucho gusto. Segunda de Reyes, vamos a leer. Segunda Reyes, capítulo 7, versículo 1. Chanta Eliseo nirqa Tata Diospa nisqanta uyariychis, ajinata Tata Diosqa nin q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta ukhupi uj arroba jak'uqa uj qolqallapi vendikunqa, iskay arroba cebadapis uj qolqallapita nispa nirqa Eliseoqa. Reypa yanapaynintajri Diospa profetanta nirqa, sichus Tata Dios hanaq pacha ventanasta kicharinman chayqa, qampa nisqaykiman hinachu kanman nispa Eliseotaq kuticharqa. Chayqa kunanqa ñawiykiwan rikunki, chaywanpis qanqa chaymanta mana mikhunkichu nispa. Chay pachallata Samaria llaqta punkupi tawa runas lepra unquyniyuq kasharanku, kaykunataq paykuna pura ninakuranku, imaraykutaq nuqanchis kaypi kashanchis wañuyta suyaspari? Sichus llaqta ukhuman yaykusunman chayqa yarqhaymanta wañusunchis. Chay kikinpi qhipakusun chaypis wañullasuntaq. Hakurinachis siriospa jarankuman, sichus paykuna kawsayta saqiwasunchis chayqa kawsasunchis, wañuchiwasunchis chaypis wañupusunchis nispa. Hinataq ch'isiyaqtinkama siriospa jarankuman raranku. Siriospa jarankuman chayanankupaqtaq mana pipis chaypi karachu. Ajina karqa imaraykuchu siriospa jarankupi Señorqa uyarichisqa ashkha soldadospa purisqankuta, hina ashkha caballosta maqanakunankupaq carretasta ima. Siriostaq yuyarqanku kaytaqa israelitas kachaykamuchawanchis hititasta Egiptomanta reyestawan, paykunata mink'akuspa nuqanchispa contranchispi hamunankupaq nispa. Tutayaykamuqtinkama paykunaqa ayqikusqanku pachallanpi saqirpayaspa toldosninkuta, caballosninkuta, burrosninkuta, jarankuta ima ama wañuchisqa kanankupaq. Ajinamanta leprawan unqusqas jaraman chayaytawan uj toldoman yaykuspa mikhuranku, ujyarankutaq, chaymantataq qullqista, qurista, p'achastawan apakuspa pakaykamuranku. Kutimuytawan uj toldomanñataq yaykuspa hinallamantataq tukuy imasta urqhurqanku, paykuna pakaykakamurqankutaq. Jinapi paykunapura ninakuranku, mana hina allintachu ruwashanchis, kunan p'unchay sumaq kashan kay willanapaq noqanchistaq ch'inlla kashanchis sichus sut'iyamunankama suyasun chayqa noqanchis huchayuq rikurisunchis kunanqa haku ari reyman willamunachis nispa. Paykunataq hamuytawan llaqta punkupi qhawaqkunata waqyaspa willaranku noqaykuqa siriospa jarankuman rirqayku chaypiri mana pipis kasqachu hanaq runaq parlasqallanpis mana uyarikunchu pachampi caballos burrosninkuwan watasqa kashanku jarasninkupis imaynachus karqa hina pacha saqerparisqa kashan nispa. Punkuta hark'aqkunaqa payta uyariytawan qaparispa reypa kamachin wasinpi willaranku reytaq tutapacha hatarispa kamachisninta nirqa noqaqa nisqaykichis ari kaykama ñawrisunchis noqanchis Tata Dios agradecespa qarinpa semanapi noqapis Latinoamericaman rispa Tata Dios noqanchiswan kaspa ajinamanta hatunmanta kaspa ari ñan Brasilmanta Coreakama ujinamanta kaspa ñawpaqta rispa kanchis Los Ángeles kunanri Alemanianta ari chaypi hermanos hatunmanta llank'aspa chanta Rusia Ucraniamanta kaspa chaypi ari chay kutipi achkha runas wanchisqa kaspa chanta achkha runas Alemaniapi kasharanku paykuna Ucraniamanta kaspa chanta iglesiaman apamuspa wasita paykunapaq wakichispa chay sumaqmanta karqa evangelio paykunaman willanapaq chanta nispa chanta nin pase Alemanianta chay runasta parlanapaq nispa. Chanta chay p'unchay pasamushaqtin para urmamunqa nispa pero chay p'unchay mana nima parapis paramurachu imaraykuchus alemanes nin autoyuq kanku nin chanta Ucraniamanta mana autoyuqchu kanku nin chanta chay p'unchay coro noqanchiswan kashaspa chanta noqanchis corowan eventota ruwaspa 1500 runas hina Ucraniamanta ari paykunaman suyakuyta paykunaman haywaspa Tata Dios noqaman haywawan chay ari chayta mana riqyatinchischu ñawinchiswan kay pachapi kawsaspa mana nimawanpis tikrakuy-atikunchu. Chanta Thechonpi kay misión chay ruwashaspa ari chanta albañiles qhawaspa pata qhawartin sonqoy sayarpaq hina chanta chayratituspa ay iskay killallatachu hina kawsasaq nispa chanta waway churiri Estados Unidospi yachaqashaspa chanta noqa churiyman waqyaspa may chhikatapis qan yachaqawaq nispa chanta noqa nispa imatataq pay yachaqanqa noqa wañuqtiy nispa. Chanta chay ratupi Chanta ch'isin puñuspa tiendapi. Chanta iglesiamanta retirokama 5 kilómetros hinakaspa chanta noqa tawa kuti chay purirqani. Chanta noqa tawa kuti rispa hamuspa. Rispa hamuspa uj kilómetro hina purispa. Chanta t'ukurispas mana noqa chayta creyatiranichu. Ah, tawa kilómetros noqa purini chay. Ah, sonqoy saniyapunña nispa. Chanta noqa noqa chaqamanta saniyaniña nispa. Ari sonqoy mana kallpayuq kati noqa ñak'arispi. Chanta sut'ita rich'arispa, t'ijuyta qallarispa. Chanta retiro tukuy ch'aytawan techonman hamuspa. Iglesianchis ari qayllitapi kaspa. Chaypi sach'as kaspa pinos chanta noqanchis rispa chayman trotaq rispa. 300 metros uj muyurispa. Chanta iskay kuti muyurispa. Kinsa tawa muyurispa. Chanta tenis chayita rantikuspa katraman churaspa. Chanta t'ijuspa kunan arisaniaspa. Ari tata Dios noqaman haywawasqanta noqa mana qolqewan qhuyatnichu chay tata Dioswan chay hatunmanta kaspa. Ari qan uchika ajina quritachu munanki tata Diostachu munanki ari chay chayta ni parlanallapis noqa tata Dioswan kawsaspa rijunimas tata Dios llank'asanta. Chayqa mana qolqewan nikunchu. Hatun khuyakuyta yaspa chay mana imawanpis rich'anakunchu. Ari qankuna chay chhika qolqeta pierdewas chay ñak'ariypi kaspa ni hayk'aq qunqawaqchischu. Ari chanta crespa. Ari chay yuyay noqa tiyapun chay chanta Jesucristo tiyapun chay wajinamanta kaspa. Kay unqusqa 38 watayuq kaspapis qari hatariy phuyukuq rispa ripuy nin. Chay unqusqaq sunqu ukhunpi Jesucristo palabran paypa yuyayninwan ari mana kikin mana puriyatinichu imatataq noqa purisaq. Noqa mana puriyatinichu. Chanta mana puriyatinichu nispa qhipamariyta chay qhipamarispa Jesucristo palabran nispa Jesús noqa sayarinayta chanta sayarispa ari sayariyta atispa. Qankunapis ari crenaqa mana qolqewan rikuyatikunchu. Ari kay creeyta mana lluqchiyatinchu mana t'uqpiriyatinchu aswanpis nimawan cambiatisun atikunchu. Ari noqanchis ñak'ariy kawsayman rinanchis karqa astawanpis wiñay kawsayman rispa. Imatataq noqanchis kayta qolqewan qhawarisunman. Qolqepis kachun tukuy imapis tiyapuchun ni imapis nirayatinchu kay Jesucristota. COVID niqta ashkha iglesias punkunkuta wisq'aspa astawanpis iglesianchis Kay COVID nejta sayarispa evangelio willaspa tukuy pachaman. Ari Tata Dios ñañanta kicharispa. Chanta kay qolqon qharina kajtin. Kunanpis Brasilpi kashaspa Asamblea de Dios chay iglesiaman invitaspa 2000 pastores ujchakuspa chanta uj hora kuskaniqta chaypi palabrata willaspa. Ari sinch'a riqsisqa kaspa salón de culto hatun kaspa. Ari chaypi pastor sayashan mana waj runachu. Ari chanta nueray traducispa. Ari chanta na pastor ni pastor kan traducis chanta ni ah ma nuerayki sumaqta traducinin. Ari ashkha warmis kan Coreapi astawanpis churi warmiyuq kaspa Brasilmanta. Chanta ñuqch'ay pastor Brasilmanta nin ah ñuqch'ayki traducisuchin nispa. Chanta uj hora kuskaniqta evangelio willaspa. Chanta paykunaman charikuspa tukuyninku karanku pastores. Chanta pastor presidente kaspa nin pastor kay iglesia iglesiayki nispa. Ari noqa kay palabra ashkha kuti uyarini. Ari nin chayta niwanku. Ari paykuna noqa rinaypaq. Ari may chhikatapis hamuy pastor nispa. Ari kunan noqapis t'ukurispa paykunaman predicanapaq chanta COVIDmanta iglesianchis karqa astawan sumaq iglesia. Ashkha runas Estados ninku ñawpaqta niwarqanku ah Billy Graham Coreamanta nispa. Imaraykutaq niwanku chayta noqa mana paychu kani noqa noqa sapari. Ari Tata Dios chaymanta salvaspa sapa uj sapa uj runas runaspata iglesianchismanta. Chanta ashkha iglesiasman rispa ari paykuna karqatinku mana huchamanta pampachasqaraq kaspa ashkha ancianos tukuy imasninkuta jaywaspa vendespa Tata Diospaq wañuy patapi kashaspa paykuna huchanejta karqatinku. Chanta kanaman rispa presidente kana hina kasharqa wañuy patapi kaspa ay imata ruwasaq imata ruwasaq noqa huchanejta imatata ruwasaq nispa. Chay ratupi ari sumaqmanta kasharqa wañupuspa ñawpakaqtama chay presidentejta ari pay sumaqmanta kaspa noqanchis ari kunanpis invitani pay hamunanpaq Coreaman aswanpis hatunmanta Tata Dios llank'aspa noqanchispi noqanchis ari uchka qolqenejta wasinejta chaykunanejta ari Tata Diosta tijranchis kunan Tata Dios hamunman chay phuyuspatapi. Mana ujllapichu tukuy wicharisunchis. Ujrunchis ah sumaqmanta kanki. Picha pitaq kanqa qhipantin. Ari kayqa mana teoriachu hermanos. Kayqa chiqamanta. Ariku imarayku kunan manaraj pasanchu. Chayrayku suj kawsan yuyayninkuman hina chiqamanta kayta riqsinkichisman chay. Ari noqa Biblia ñawirispa iskay Reyes libropi capítulo qanchispi. Israel maqanakuy chawpipi kaspa Siriapis sinamanta. Chanta sirios hamuspa. Chanta paykuna punkunkuta wisq'ayuspa. Chanta runas sirios mana yaykuyatispa. Ah, hawapi kashasunchis llaqtamanta. Ari llaqtamanta hawapi kaspa chanta sirios takispa, pukllaspa. Chanta huk killa, iskay killa, kinsa killa pasaspa. Ari chanta noqa chay llaqta niqta paraspa chanta japoneses paykuna sirkunku chay palacio sirkuspa. Chanta coreanos tukuy suyunkuta llaqtankuta sirkuspa. Chanta coreanos ari llaqtata sirkuspa. Ari chanta sirio suyaspa. Chanta paykuna mana lawsiyatispa. Chaymanta huk wata pasaqtin chanta tukuy yarqaypi kaspa. Chanta yarqaymanta wañuspa chaymanta chay ratupi Eliseo rikhurimuspa uyariychis Tata Dios palabranta nispa. Q'aya p'unchay kay horasta Samaria llaqta punkupi uj arroba jak'upis uj qullqillapi vendikunqa iskay arroba cebadaspis uj qullqillapitaq. Ari kay evangelioqa picha kay palabrapi creej q'aya uj arroba jak'u uj qullqillapi vendikunqa nin iskay arroba cebadapis uj qullqillapis chinita manan sumaqmanta kanqa nispa. Chanta imatataq ruwananku karari? Ah, chanta uj bolsa arroz katun wasipi chayta tukuyta mikhunanku tiyan ichari. Ari q'aya kay p'unchay kay horasta nin. Ah, uj bolsata vendinkuman chay q'aya ashkha bolsa rantinkuman ichari chay kikin palabra. Ari mana creen chay yarqaypi kan. Chanta chay tukurasqanmantapacha ari yarqaymanta kacharichispa kunan p'unchaypis Tata Dios creena. Ari paykuna creeyta ninku yuyaynillankupi. Ari qankuna runkichis chaymanta Tata Dios llank'an chay hatunmanta. Ari imaynataq presidente Brasilmantapis uj runa noqawan noqa hina ichari chay hina runawan tinkukuspa. Ari imaraykutaq presidente Brasilmanta pastor tinkuyta munanqa noqa ashkha presidenteswan tinkuspa evangelio predicaspa. Ari Tata Dios arisispa Tata Dios noqanchispi llank'aspa chayraykus kay khuyakuyapi Diosmanta chay ari chay sinch'i hatunmanta kaspa. Ari wakin manaraj chay Tata Dios yachankuchu. Kayta riquyatinkis chay ari iglesias mana jinamanta rinmanchu. Kunanpis ari ch'inllapi kaspa Jesucristo phuyuspa patapi hamuspa chanta ashkha runas mana salvoschu kanku paykuna mana wichariyatiqankuchu. Wakin runas khuskan wicharishaspa urmaykamuspa mana creatispa chay ñak'ariypi kanmi chari ari kay creena mana lluqchiriyatinchis aswanpis chay sinch'i hatunmanta. Chantapis ashkha runas kaynejta. Ari uchikan qori hina kanman chay mana wich'uwaqchis chari kay creena astawan hatunmanta qorimanta nimawan niyatikunchis aswanpis noqanchis. Ari chay creeta vendespa wasi rantispa. Ari chanta ari kay creeta rijus tarinanchis tiyan. Chanta no Alemania marispa chay ratopi ari noqanchis chanta Alemania pasashaspa chaypi 1500 hina kuskachakuspa coro gracias takispa chanta noqa predicaspa palabrata. Ari kayta mana riqyatinchischu ñawinchiswan. Imaynataq kay kanman? Ari noqanchis chay rijuspa. Chanta juicio allarispa ari hatunmanta kaspa. Ari fiscal parinmanta qhawarispa. Chanta paykuna viernes paqarinta tapurispa juicio kanankara lunes paqarinta. Chanta sábado bancopis wisq'akun, domingopis wisq'akun. Chanta bancoman rispa. Mana tiempo kaspa wakichinapaq. Chanta paykuna qhawarispa noqa wakichinay kara tukuy imata paykuna tapuwasanku astawanpis mana tiempo karachu wakichinapaq. Chaymanta noqa juicio hap'ispa imatataq t'ukurarqaniri? Noqa kani pastor. Chanta agradecespa lunes paqarinta juicio kaspa. Chanta ch'isinpi wicharispa chaypi evangelio willaq chanta sábado ch'isi kutimuspa agradecespa chayta testificaspa. Chanta pikunacha chanta juez nispa ah chay periodista jina parlaspa ay imaraykutaj chay runa mana jamunchu nispa imaraykutaj reportero mana jamunchu. Ari chanta chay kutin juicio jatun jatunmanta kara Juanchopi chanta pastor Liminchol ari paykunata waqyaspa. Ari chanta nirani ah noqa mana juiciopi kasaqchu noqa evangelio parlasaq nispa. Chanta paykuna investigaspa chay tubyol chaypi ah kay calculas chay tiyan millones hina yachankichis imatataq chay ratopi t'ukurarqani chay chhika qolqe iglesianchisman yaykuspa ah iglesianchis ñak'arinman chayri noqa imarayku noqa noqas casarakuspa chay ah k'acha sipas arijuspa ari tukuy casarakuspa ninku ah kusisqa kaspa. Ari chanta casaray munaspa chay qolqe iglesiaman yaykunman chay ah qolqe iglesiapi katin tukuy llullakunkuman imaraykuchus paykuna ah iglesiaman yaykuspa. Imaraykuchus presidente chay comité de investigación ruwaspa chay vacunas nejta. Ari chanta ganapi ruwaspa. Chanta tata Dios ruwaspa noqa ukhupi mana qolqewan roquetikunchu. Chayamanta ari runas ruwanku chay. Ari kay salvación hatunmanta. Chanta presidente ganawan tinkukuspa pay kharkatispa. Ari ashkha pastores ancianos iglesiasmanta yachankichu imaynachus kasqankuta ari paykuna ari kallpawan ari kallpawan predicaspa chanta paykuna ah ajinata ruwaspa chanta ashkha runas hina kaspa kunan ninku ah hina tukuy sunquwan ruwaspa hanaq pachaman rinqanku nin imaynatataq paykuna rispa huchayuq ari wiñay ñak'ariy kawsayman rinku chayraykus ashkha runas ñak'ariypi kanku pastor Chuyunki pay nin ah testificasan. Ah chayqachus manachus. Ari pay Juan nin. Ari nin ah wañuspa chanta arrepentikuspa hanaq pachaman rini ajinata parlas pero chay Bibliaman hina mana kanchu arrepentikuspa huchamanta pampachana chay sinch'i ujinamanta arrepientikuna uj arrepientikun chay chanta huchamanta. Ari hucha pampachanaqa mana kallpanchis niqta chaswanpis creesqanchis niqta arrepientikuna chay niqta hanaq pachaman risma risunman chay hanaq pachaman rikuman chay mana hinachu imatataq Bibliapi nishawanchis ari Lazaropis nispa Lazaro Abrahamwan kashaspa hanaq pachapi ari chanta qhapaqtaqri hanaq ñak'ariy kawsaypi kashaspa chanta nin Abrahamman tatay qan saqay Lazaro dedonta q'ucharispa apamuwachu nispa chanta nin Abraham nin mana kaymatinkichu ni pitaq riyatinchu chanta wañuytawan hamuspa rispa hanaq pachaman ñak'arin chay hina kanman chaychari mana kanchu uj arrepentikuspa hanaq pachaman riyatispa chanta ajinamanta runasta sumaq chay mana kanchu arrepentimientoqa uj ñan huchamanta pampachasqa kananchispas arrepentimiento mana huchamanta pampachanachu huchamanta pampachana chay creesqanchis niqta Jesucristo yawarnin niqta ari Bibliapi ni hayk'a ninchu ari uj arrepentikuspa huchamanta pampachasqa kanqa nispa ari uj arrepentikuspa astawanpis mana huchamanta pampachasqa chayqa mana sirvinchu astawanpis uj mana sinch'imanta Bibliata riqsinchu arrepientikun chay no arrepentikuspa hanaq pachaman risaq no arrepentikuspa hanaq pachaman risaq ahinata wakinninku chanta chay hina yuyayniyuq kanankupaq chay pastor ajinata parlanin no chayta qhawarispa ari sunquy nanawan chay pastor noqa ñak'ariy kawsayman rini ajinata parlanan karqa chanta ari chanta huchamanta pampachasqa kaspa kusisqa kanku chanta tiempo pasaptin kay pachaman rispa chanta Señor noqanchista salvaspa ari kay Bibliapi qhawarispa kay ñawirispa Tata Dios profeta Eliseo niqta q'aya kay horasta uj arroba jak'upis uj qolqellapi kan vendikunqa iskay arroba cebadapis uj qolqellapitaq nispa ari mana yachanchis mashkhataq ari uj arroba kaspi charichan q'aya nin q'aya sumaq yapunqa precio nispa kay hatun willay kaspa kaypipis kan iskay laya runas wakin qhasachaspa Tata Dios palabranta hanaq pacha ventanaspi kicharisqa kachun kay ajinachu kanman nispa chay reypata kamachin parlaspa astawanpis tawa leprosos chay llaqta punkupi kaspa chanta chay leprosos niqta Tata Dios llank'ayta qallarispa chay llaqta punkupi kashaspa chanta nipi paykunawan mikhuna apamuspa ashkha mikhuna kaqtin runas apaq kanku kunan ari tiyapunpis familia mana ni pi mikhuna apaspa imaraykus mana mikhuna karachu chanta ajina chay punkupi chukusqalla kaspa nima ruwaspa ujmanta uj yaraqaypi kaspa chay ratupi chay tawa leprosos Chanta uj t'ukuy chayaspa, uj yuyay chayaspa, imaraykutaq kaypi qhipakushallanchis wañuyta suyaspa. Llaqtaman yaykusunchis chaypis wañusunchis yaraqaymanta kaypi qhipakusun chaypis wañullasuntaq. Haku rinachis Sirios kawsay saqasunchis chay kawsasunchis nispa. Ari kay uj qallariymantapacha mana t'ukuriyatarankuchu. Ari chanta paykuna chukusqalla qhipakuspa mana nima ruwaspa chanta Tata Dios paykunaman suyakuyta yuspa Tata Dios paykunaman creeyta yuspa kaypi chukusun chay yaraqasun llaqtaman yaykusun chaypis yaraqaymanta wañullasuntaq. Astawanpis kay Sirios pajrankuman risunchis chay chaypi ashkha mikhuna kan. Ari chaypi mikhuyta atisunchis. Ari astawanpis kaypipis aypipis wañusunchis. Ari aswanpis hakurinachis chay sonqo ari chay sonqota Tata Diospis noqanchisman haywawanchis 1962 watapi noqa salvación tarispa. Ari noqa ashkha huchayuq kaspa noqa suwakuspa yaraqaypi kaspa chanta noqa trigos khuchuspa chanta papa mikuspa patatari chaykunata. Chanta ashkha huchayuq kaspa Tata Dios ñawpaqinpi hucha niqta noqa sinch'imanta ñak'arispa chanta Jesucristo llawarinniqta huchamanta pampachasqa kaspa. Chanta Jesús sonqoman hamuspa. Chanta waj hina sonqo noqaq munaynimanta rispa chanta noqapi kawsaspa llank'aspa chay hatunmanta kaspa. Tata Dios kay llank'aspa noqanchispi ari chay mana parlayllawan nikuy atinchu. Chanta mana nima yachaspa kay tawa leprosos sirios pajrankuman rispa chanta mana reparakuspa ari Tata Dios munaynin ukhupi tarikuranku. Tata Dios chay tawa leprosos niqta llank'aspa. Ari chay astawan sumaq runa kanay chayri mana leprayuq. Ari chay astawan sumaqmanta. Ari mana leprayuq kaspa astawanpis paykuna llaqta ukhupi tarikuspa kaypi wañusunchis haqayman risun chaypis wañullasuntaq hakurinachis kunan Sirios patajaranman nispa chaypi ashkha mikhuna kan ari mikhuna rihuyllatapis atisunchis muskhirillatapis astawanpis wañusunchis. Ari imaynallamantapis ichapis mikhunata llamirisunchis nispa. Ari mana chay tawa leprayuqllachu mana chay tawa leprososllachu. Ari sapa kuti Tata Dios chay yuyayta noqanchismanpis qollawanchistaq. Imaraykutaq kaypi wañuyta suyasunchis kaypi wañusunchis llaqta ukhupipis wañullasuntaq haku ari kunan ari Sirios patajarankuman nispa chay musphanapaq hina. Chanta noqa huchamanta pampachasqa kaytawan chanta Señor sonqoyman hamuspa. Ari kunan rikuspa kikin Bibliallatataq astawanpis t'ikraspa. Ari ashkha runaswan tinkuspa paykuna waj iglesiasman rispa chanta noqa Biblianiqta parlarispa ari Romanos 15 capítulo 15 versículo 23 chay parlaspa tukuy huchallikusqankunata Tata Dios khuyakuyninmanta t'aqasqa kaspa huchasninkunata Tata Dios khuyakuyninmanta t'aqasqa kaspa chay 23yuqpi parlashan. Chanta 24yuqpi imaynataq qhilasa kashanri. Astawanpis qhasillamanta Jesucristo khuyakuyninniqta Huchamanta pampachasqa kaspa. Ari 23pi uj huchayuq 24yuqpitaq llimphu huchamanta. 23 24yuq karupichu kashan? Mana ichari chay kikillanpitaq kashan. Astawanpis ashkha runaswan tinkukuspa. Ari ashkha runas 23yuqta riqsinku astawanpis 24yuqta mana riqsinkuchu. Ari kunan nuqanchik necesitanchik 24yuqta ichari mana 23yuqtachu 24yuqta necesitanchis. Ari ñawisninchis ari atun khuyakuy ñawisninchis 24yuq qhawarinapaq. Tukuynaq Bibliapi ari kikin palabramanta parlashan astawanpis ashkhas mana riqhuyatispa ñak'ariy kawsay marispa chaypi ñak'arishanku. Ari qankuna huchamanta pampachasqa kaspa mana kay hinamanta kikillanmantapuni kawsay atinkichischu kay chamantaqa. Astawanpis Señor kunan sapa p'unchay hamuspa chanta wakin runas wicharinku ari mana yachawchis imatachus rurayta hina chaymanta kanman chay. Ari nuqa ashkha kutinini presidente kanawan tinkukuspa ari pay wañuy patapi kaspa kharkatispa huchayuq kaspa. Ari nuqa Ghanapi pastores kaspa astawanpis. Ari agradecespa chay presidentewan chay p'unchay evangelio yarispa chanta presidente kusisqa tarikuspa. Ari kunankama ari Tubiol empresa rijurispa ari nuqa ñawpaqta llakikuspa ashkha qullqi iglesiaman yaykuspa chanta qullqi rikuspa ari runas pan sunqunku pantayman rispa chayraykus nuqa ari chayqa rispa chanta Tata Diosta agradecespa chanta nuqa chayqamanta tinkuran uj chiqan kaq Jesuswan. Ari chanta ari chay juez qhawarispa chan ari imallatapis nuqa ima llakillawanpis tinkuspa nuqa chayqamanta riqhuyatini imatachus Tata Dios yanapawasqanta ari kunitan pachapis Jesucristo kutimunman kunititan ari chanta pay hamuqtin ari nuqanchis wicharinallanchis tiyan astawanpis pichá ari kunan huchamanta pampachaq hamus. Imaynataq huchamanta pampachasqanman tukuynin wichariytinchis kay evangelio willanchis chay chiqan hatunmanta. Ari uj horata kay palabra uyarispa chay hatunmanta astawanpis ashkha runas kawsayniyuq kaspa ari hanaq pacha karupiraq hina qhawanku amanaraq chayamunchu hanaq pacha. Ari chanta chunka watas pasaqtin ari chanta uj mana yachaspa kay hucha pampachanamanta kunanpis ashkha runas iglesiaman rispa astawanpis mana yachankuchu hucha pampachanata Jesucristo ari cruzpi ñak'arichisqa kaspa astawanpis nuqa huchayuq kani nishankuraq. Chay mana iglesiachu, iglesia ari tukuy salvospata Tata Dios noqanchis ukhupi llank'aspa. Ari kikin runas Tata Dios palabran qhesachaspa. Chay tawa leprosospis tukuy ninku qhesachaspa. Chanta Siriaman rispa chay kara ari Tata Dioswan kaspa. Ari Tata Dios mana príncipe llank'ar Tata Dios llank'aspa leprosos nejta. Ah, noqa mana sumaq chakiyuqchu kani. Qankuna ripuychis. Noqa hina kawsas. Ari wañusunchis, kuskamanta wañusunchis. Kawsunchis kuskamanta kananchis tiyan. Ari hakurinachis. Mana sayarikuy. Paykuna hina sunquyuq kaspa ahinata kay siriuspa tarankuman rispa. Imataq hatunmanta karari? Ari carretaspa sonasqanta hina. Imaynatataq Tata Dios ruwarqa chay hina uyarikunanpaqri caballospata hina chay kutipi mana karachu. Ari nima ari chantapis chay ch'isi mana killa kaspa. Ari astawan hatunmanta Tata Dios llank'aspa. Ari paykuna chay llaqta ukhupi sirios mikhunasta wayk'uspa chanta mayta mikhuy munaspa. Carretaspa sonasqanta hina hina caballospata qapariyninta hina. Imataq chay? Chanta punku kicharispa. Chanta uyarikuspa achkha soldadospa hamusqan. Chanta ujnin ichapis kay Israel ari hititaswan egipcioswan ujchakuspa hamushanku noqanchisman nispa. Chanta tukuy ninku imatataq ruwasunchis ayqiyta qallarispa. Chanta kay leprosos kay siriuspa jarankuman chayaspa. Pitaq kaypi kashan? Noqayku hamuyku kaypi wañuq. Chanta yaykuspa ari mikhunanku t'impurispa. Ari imaynas chay tiempopi karqan cocinankupis. Chanta leprosos mancharikuspa. Wañusunpis. Ari ñawpaqta mikhunaychis manaraq wañushaspa. Chanta mikhuspa pakaykuspa. Wakichisqa t'ukurispa ari sinch'i sinch'i agradecesqa kaspa kawsayniy ukhupipis Tata Dios. Ari kaykunata ruwaspa kunan kutipipis Asamblea de Dios chay iglesiaman rispa palabrata willaspa iskay waranqa runasman. Chay iglesiapi nispa pastor kay iglesiaqa iglesiayki may k'allapis hamuyta chay hamuytawan predicay nispa. Chanta tukuy miembrosta waqyaspa chay iglesiapi kinsa tawa p'unchay uj semanata hina naqa palabrata willay munani chaymanta chanta uj semanata phishqa p'unchayta predicaspa Tukuy miembros ajinata noqa ruwaymunani chanta pastorlismanta nispa ay may chhikatapis jamuy nispa ari manata miedokuchu kara lunes kaspa chanta lunes pastores juntaspa chaypi 2000 runas hina khuskachakuspa agradecesqa kaspa Tata Dios ñawpaqenpi ni jayk'a noqa kay chikan iglesiata rikhuranichu chay tukuy kara allinmanta asampi no mana sumajmantachu kara ari tukuy ima allinmanta kaspa qhawarichis nueray traducishan noqa uj k'uchitupi predicaspa ari agradecesqa kaspa Tata Dios ñawpaqenpi kay evangelio Tata Dios munan kay tukuy pacha salvayta astawanpis noqanchis runasta hina ari noqanchis runas hinapi llank'ayta munaspa napis kay iglesiamanta niyta munani paykuna rinankupaq waj suyusman manapis inglés vale sumaq yachankuchu uchikan palabritasllata noqapis ari oracionesta qillqaspa ari uj chay palabra chantasqallawan predicananta chari ari chanta kay evangelio predicaspa noqanchispi Tata Dios llank'aspa ajina wakichispa chanta wakin runas wasinkupi kawsaspa. Ay, imaynataq uj arroba jak'upis uj qolqellapi vendekunman iskay arroba cebadapis uj qolqellapitaq nispa chanta Príncipe ladopi kaspa amapis ventasqa kachunchu tata saynata ruwanqa nispa noqa nin ari chay runas mana creenkuchu chanta nochis creespa agradecespa imaynataq kay evangeliopi creespa kay evangelio qankunapi kaspa llank'an qallariyta noqapis apukton chaypi hermana salvación ap'iqtin kusisqa kaspa chay ratupi iskay waranqa pastores paykuna huchmanta pampachasqa kaspa ari campaña misión panana wakichispa chaypi ashkha runas jamunku khuskachakuq chanta paykunawan comunicanapaq Tata Dios sapa kuti punkus kicharispa ari chay Tata Dios llank'ayninchis chayqamanta rikhuyatikun astawanpis kunan mikhuspa ujyaspa puñuspa ari kunan astawanpis chay rich'arina horasña chay aycha munayninmanta ashkhachus faltan Jesucristo hamunan qayllapichus mana yachanchischu chayta astawanpis noqanchis chawpipi ari pitaq mana huchamanta pampachasqachu chanta qankunapi nispa manaraq chayqamantachu ari chay mana uchhikachu kunan p'unchay ashkha runas ari supay niqta pantachisqa kaspa huchayuq kani nin hay imachus kanqapis ajinata paykuna tiempo pasaq saqenku ancianos ashkha qolqe pagaspa chanta iglesia yanapaspa chanta wañuqtinku paykuna huchayuq kanku chanta wakinkuna ay kharkatispa wañunku nin ari kallpawan llank'aspa ofrendaspa aswanpis mana huchamanta pampachasqa kaspa paykuna ñak'ariy kawsayman rispa ari may chhikatataq manchachikunku chayraykus kharkatispa chanta runas ari runas kharkatinku manaraq wañushaspa mana huchamanta pampachasqa kaspa chay manchachikuynejta kay evangelio ari uj waranqa pachajwanpis rich'akunmanchu kay evangelio ari waranqa dólares kaspa supay ari ruwan noqanchis ninchispa mana Jesucristo ari ajinata Mana reparachispa supay chanta noqa t'ukurispa hermanos misi buenas nuevasmanta tukuyniykichis evangelio willanaykichis tiyan. Ari kay mana imawanpis riwkitkunchik evangelio predicaspa chanta uj runa salvacionta hap'ispa ari chay jatunmanta kaspa tukuy hucha Jesucristo pampachaspa ari kunanpis huchamanta pampachasqa kaspa chay jatunmanta kan. Kay leprayuq runaspis paykuna ari mana munayninkuman hina ruway atinkuchu mikhuspa pakayuspa ari kay chaqamantachu puñuychu musphaychu ajinata. Ari chanta hatun kusikuywan kaspa paykuna hinapi tarikuspa chanta ujninku nispa ah mana hina allinmantachu ruwashanchis aswanpis ch'inyashanchis sichus sut'iyamunankama suyasunchis chayqa noqanchis huchayuq rikurisunchis kunanqa haku ari reyman willamunachis nispa chanta kayta kay palacioman willaj risqanku chanta runas aritawan ch'isipi kay reyman willasqa kara. Ah, qhawaris ah sirios pakay usachakashanku chanta riqtinchis paykuna rikhurimunqanku nispa. Chanta nin ah tukuynin wañusqaña kashanchis ay kay caballo qhapakunchik haku nisqa qhawariq chanta caballowan rispa chanta ashkha mikhunas ñankunapi runas mikhuspa rispa chaypi t'akasqa chanta p'unchatinkupi ah uyariwaychis pitaq yaraqay ah hawaman lluqsimuychis ari warankupi ashkha mikhuna kan mana ni pi kanchu mana chaypi ni pi kashanchu. Ari chanta chay llaqta ukhupi yaraqayni kaspa uyariyta imatachus ruwanku ichari ah llulla chayqa. Ah paykuna noqanchis hap'iyta munanku chanta astawanpis rispa chanta mikhunata mikhuspa ari chay musphanapaq hina kaspa noqanchis ari noqapis kayta niyta munani noqa Brasilman rispa ashkha suyusman rispa presidenteswan tinkukuspa políticoswan tinkukuspa rectoreswan tinkukuspa chanta paykunaman evangelio willaspa sapa kuti tinkukuspa ari agradecesqa kaspa kunanpis ari aycha munayninman hina kawsaspa runasta rikuspa tukuy ari yachaspa evangelio willanapaq astawan allinmanta uyachaqaspa ari predicaspa ari iglesianchispis ruwaspa ari kay tukuy pacha salvanapaq octubrepipis Israelman risunchis ari organizacionesninku ah kay ari hunt'anña ninpikuna chari munaqkuna ari evangelio niqta rispa ari uchkitamantawan risunchisña imataq kanman chikan ñak'arispapis ari evangelio niqta kawsaspa mana kanchis imapis astawan hatun ari iglesia ukhupi ari ruwasunchis paykuna evangelio willanankupaq. Ari pichare prueba yachaqananku tiyan astawan uyarispa kay clase especialista sapa wata uj kutita. Ari karu llaqtaman rispa chaypi evangelio willaq. Ay, noqa ajina kananta munani. Ari mana uj inglés yachasqannejtachu predican, astawanpis uj anotaspa chanta traducispa chayta apaspalla. Mana entiendenichu nin chay watejmanta ñawirinan tiyan ajinata. Ari mana inglés parlaychin chaytaj ari kunan coreanopi qhelqaspa chanta jinata evangelio willashaspa chanta runa juchamanta pampachasqa kanqa chay ay maynachakichus imayna kusikuypichus tarikunqanku chayta chanta salvación hap'iytawan paqarichis makiykichista pitaq ari pitaq ari mana kanchu ni uj runapis salvacionta hap'inchu paynejta. Chanta munayninta kacharispa qankuna evangelionata kawsankichis chay ari waranqa kutispi Tata Dios yanapasonqachis chanta kay evangelio nejta kawsashaspa ari Tata Dios tukmanta yanapaspa ari imallapipis tukuspa presenteswan ari noqa ñawpajta evangelio predicaspa imallatapis nispa noqa predicaspa ari chanta presidente kanamantapis salvación hap'ispa ari pay chaqmanta asispa kusikuspa wañuporqa ñawpa kajtamantapis Coreaman invitayta munanchis. Ari tatas ñawpapi kusisqa tarikuspa ari kawsayninchispi kaspa mikhuspa ujyaspa sumajmanta kawsayta munaspa sumaq kawsayniyuq kayta munaspa evangeliomanta karunchakuspa chanta yuyayninchispis astawanta Diosmanta karunchakuspa. Ari mana kanqachu kusikuy astawan hatunmanta kay salvación hap'inamanta ari qankuna ruwaychis kay hatun kusikuy kananta qankunapi sapa uj runas ari paykunapaj orakuspa evangelio willaspa iglesiaman invitaychis entiendenkichischu ajinamanta Tata Dios qankunata ari waranqa imaspi bendicenqa evangelio predicaspa chanta waranqa kutipi evangelio willaspa Tata Dios yanapawan Tata Dios punkusta kicharispa evangelio tukuy pachaman willanapaj ari chanta kawsayta jaywawaspa mikhunata autota ari mana nimapi ñak'arichispa evangelio nejta kawsanachis amén. Ari Señor nejta kawsanachis Señor yanapasonqachis chay benditos kankichis. Ari pastor Oyonchin kunan ari paynicharana cantar rikunayta Alemaniapi astawanpis chaypi paramunan karqa astawanpis sumajmanta clima karqa kay sur Africapipis sinch'i chirin chanta noqa chay p'unchay chayajtiy ari clima q'oñisito karqa. Tata Dios llank'ashan noqanchis nejta kunan ari purinachis Tata Dios munayninman hina aycha munayninta kunan ari mana munayniykichis nejtachu astawanpis qankuna evangelio nejta kawsankichis chay kunanmanta pacha ruwaychis imatataq predicankichis imatataq mask'ankichis chantapis ari kan libros evangelio predicanapaj ajinamanta tukuy p'unchay predicas evangeliota ari manapis runas kanchu tukuy p'unchay salvación hap'iq ichari uj runalla salvacionta hap'inqa sapa semanapi chay may chhikataq kanman uj watapiri Ari ashkhas kanman. Ari ajinata qallarispa. Ari sapa uj semapi chay ari chanta phishqa uj killapi kaspa kanman ashkha uj watapi. Ari ama hinallataq uyarichus kay palabrata. Ari noqa kay evangelio niqta kawsashaspa Tata Dios waranqa cosaspi yanapawan. Kanku runas ari sumaqpis kachun. Ari mana chakucha astawanpis tukuyniyku salvación hap'ispa ajinamanta pusasunchis. Amén. Tukuyniykichis evangelio willanachis. Ari chanta Coreata ari evangelioman kutichisunchis. Kaymanta kunan qallarinanchis tiyan. Ari astawanpis puñunamanta, mikhunamanta evangelio niqta llank'asunchis chay Tata Dios waranqa imaspipis yanapasunqachis imapis kachun punku kicharikunqa chanta bendición qankunapi hatunmanta kanqa ajinamanta kay Israel llaqtapis yaraqaypi kawsaspa chay tawa leprosos niqta ari may chhika agradecesqataq paykuna kashan kay leprosos ari paykuna uchikapaq qhawaspa kunan ari iglesia kanan uchikanta tikranta munani sapa p'unchay kunan kay evangelio willanachis imaynataq evangelio willaspa huchamanta pampachasqa kanankupaq ari sumaq p'achallikunata sumaq wasiyuq kay munanata ari sumaq mikhunata mikhuy munanamanta evangelio ari kusikuyninchis kachun imallapis kachun ari waranqa imaspi Tata Dios yanapasunqachis. Ari chanta uchikanta Tata Diosman qayllaspa ari Tata Dioswan kusisqa kawsanachis. Gracias. Kunan mañakusunchis hermanos. Kunanpis Tata Dios palabranta haywaspa imaynatataq siervoykipis kunan tiempo aqharispa ari palabra evangelio willaspa imata Tata Dios llank'aspa kawsayninpi chay hatunmanta nuqanchispaq yachaqananchispaq imata Tata Dios salvaspa Samariata tawa leprosos niqta ari chay tawa leprosos qhasachasqa kaspa astawanpis Tata Diospaq ari evangeliopa hatunmanta kaspa waranqa pantaykuna tiyapuwanchis ari mana nimapaq astawanpis sirviq astawanpis Jesucristo niqta nuqanchis musuq runas kanchis imantachus llank'aspa Argentina, México, Coreapi waq suyuspipis hinallamantataq Tata Dios llank'ashan hatunmanta Boliviapi ari hatun suyukuy kaspa evangelio niqta kawsayninchis wawasninchispata kawsayninpis Jesucristopi kaspa ari qan bendice hermanostapis jallch'ay siervosniykipa kawsaynintapis ari hatunmanta paykuna sunqunkuta llank'ayninkuta tukuy hermanospata yanapaspa aynata agradeciyku kay tukuy imata kawsayniykuta makiykiman saqaspa ñak'ariykunatapis makiykiman saqamuspa aynata mañakuy kay tukuy imata Señor Jesucristo sutinpi. Amén.